Дьэрэ доҕоттор, үтүө күнүнэн! Мин Туйаарабын уонна бүгүн мин боотурдарбын кытта, уолаттарбын кытта Алматыга күлэйдиэххэ, биһи бастыҥ сөбүлүүр сирдэрбитин кэпсиэм. Алматыга оҕолорго аналлаах, көрдөөх-нардаах, сайыннарар, аралдьытар сирдэр адьас элбэхтэр. Ол эрэн бүгүн мин атын көрүҥү көрдөрүөхпүн баҕарам, хайдах оҕолору кытта өссө сынньаныахха, сылдьыахха сөбүн. Холобура, мин олус сөбүлээппин, атыы-эргиэн кииннэригэр таах мээнэ тэйбэҥнии сылдьарбын. Ол оннугар оҕолорбун буола кыбыммытынан айылҕаҕа, пааркаҕа, ханна эмит ыраас салгыҥҥа от-мас быыһыгар сылдьарбытын, ону-маны тутан, хабан, онно-манна ыттан, сүүрэн-көтөн, сыыллан, мэниктээн, тыыннаран таһаараллара ордук дии саныыбын. Бу от ыйа үгэнэ буола турар биһиэхэ халлааммыт олус итии, бу бэҕэһээ эрэ 4 градус сылаас этэ, онтон бүгүн 25 буолбутугар халлаан сойбут диэммин оҕолорбун кытта Теренкурга бардыбыт. Теренкур диэн бу Алматыга Дастык диэки бу оҕолор дыбарыастарын таһыгар тохтооммут сатыы хаама бардыбыт. Бу Теренкур чуолаан хаамарга, сынньанарга, хайкингныырга, спордунан дьарыктанарга, сүүрэргэ анаммыт сир. 1970 сыллаахха тутан, оҥорон саҕалаабыттар уонна билиҥҥиэхэ дылы олох сыл аайы киэргэтэ тураллар, тугу эрэ тупсараллар, эбэллэр уонна куруутун манна салгына ырааһа, дьэҥкирэ уонна дьон кырдьык сынньана кэлэр. Мин оҕолорум оҕо оҕо курдук буоллахтара дии, иһин биир буолаан сүрэҕэлдьииллэр, кыҥкыйтыыллар, ньуу-ньаа бөҕөтө буолаллар, барыахтарын-кэлиэхтэрин баҕарбаттар. Ол иһин буоллаҕынан биһи иһин биир тохтуу-тохтуу аа-дьуо ыксаабакка хаамабыт. Бу баара-суоҕа 6 километр курдук киһи хаамар, онтон бу мин оҕолорбор бассар, бу наһаа уһун буолбатах дии саныыбын. Уонна холобур билиҥҥи төрөппүттэр куруук саныыллар, оо дьэ оҕолорбутун хаамтарарбытын олох сөбүлээппит, олох хатан кыайбаттар, тулуйбаттар диэн. Ол гынан бу маннык кэрэ сирдэргэ даҕаны киһи иһин биир оҕо хаама үөрэниэхтээх, бэйэтин аралдьытарга диэммин бу оҕолорбун буоллаҕына саҥа сирдэри көрдөрө сатыыбын уонна то бэйэлэрэ даҕаны көрүүлэрэ кэҥиир буо. Мин санаабар уонна Алматыга холобур буоллаҕынан ыттаах дьоннор наһаа элбэхтэрэ суох, холобур Москваны кытта тэҥнээтэххэ, ол да буоллар бу райоҥҥа Дастык диэки уонна бу Теренкур диэки араастары барытын киһи көрүөн сөп, иччилэрин кытта сылдьалларын. Эмиэ туспа буоллаҕынан аралдьыйыы буоллаҕа дии биһиэхэ, манна киһи буоллаҕынан хаһан баар кэллэҕинэ кыһын даҕаны холобур киһи элбэх буолаар үчүгэй баҕайы уу чуумпуга олобу куорат таһыгар буолла бу манна элбэх баҕайы бизнес-центрдар бааллар, ол да буоллар уу чуумпуга айылҕаны кытта алтыһа сылдьаҕын, ону-маны кэрэхсиигин, ону-маны барытын булаҕын, көрөҕүн уонна то бу хайкиҥҥа бэлэмнэнэ таарыйа манна эмиэ кэлэн хаамыахха сөп. Ол эрэн бүгүн мин көрдөрүөхпүн баҕарабын, бу оҕолорбор эмиэ бу оҕолорбун бастакыбын илдьэ сырыттым, олус кэрэ көстүүлээх ураты сири. Бу манна Аль-Фараби диэн буолуоху баҕайы уулусса баар. Ол таһыгар бу кэллибит уонна билигин бу улахан уолга ыттан тахсабыт. Оҕолору кытта холобур иһин манна кэлиэхтин баар булахатына ити дворец школьников диэн баар. Онно булан тохтооморон хааман кэлиэххитин сөп. Аль-Фарабига тахсаҕыт уонна ол стрелка көрдөрүргэр үөһэ суол үрдүгэр тахсаммыт куораты бүтүннүү анааран көрүөхпүт. Онуоха бу манна тахсарбытыгар биһи ыһыктаах таҕыстыбыт, оҕолору кытта буоланын пикниктыыбыт диэн куруук этэбин, кыра астаах, уулаах, чэйдээх тиийэбит уонна дьэ аа-дьуо ханна эмит олус кэрэ иһири көрөн бараммыт чэйдии чэйдиибит, аһыы-аһыыбыт, олорон кэрэхсиибит. Бу маннык сылдьалларын оҕолор иһин биир төһө да ыарырҕаппыттарын иһин биир астыналлар аҕай уонна баран иһэннэр дьэ биһи хоббиттар курдубут, Бильбо Бэйнс курдук буоллубут диэннэр бэйэлэрэ ону-маны дьэ маннык толкуйдуу-толкуйдуу, фантазиялыы-фантазиялыы бэйэлэрин була санааларын көтөҕөннөр хааман тахсаллар. Бу буолаанан тахсан иһэр битигэр буолаанан Оҕолор эрэ кытта буолбакка, доҕотторгун кытта, тапталлаах киһигин кытта, эбэтэр куораты билиһиннэрэ даҕаны аҕалыахха сөп дии саныыбын. Мин манна буолаанан Алматыга кэлбит дьоннорбун, чугас дьоннорбун хайаан да аҕаламмын көрдөрөбүн уонна хаамай кэрэ кэмэ бу манна кэлэргэ холобур биһи хасырдарыттахпыт дии 12 хаҕана манна буолаанан киэһэ кэлэр ордук күн киириитин көрөргө дьэ онно киһи олох астынан манньыйан кэрэхсиир бу Алматыны. Онон холобур оҕолору кытта хайаларга ыраах барыаххытын баҕарбатаххынан чугастыы ханна эмэ уураты иһири көрөргүтүгэр кыратык ыһыкта ылаҥҥыт олорон бу манна тахсаҥҥыт үчүгэй баайдык сынньаныҥ диэн сүбэлиэхпин баҕарабын. Оҕолор бу үөһэ тахсан бараннар дэлби астыммыттара, махтаммыттара уонна өссө кэлиэхпит диэн. Аны миигин кытта буолуҥ, суруйтарыҥ.